Nkhani uchokera kona ku BICC mu mzinda wa Lilongwe komwe bungwe la MEC likulandira zotsatira za chisankho kuchokera m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Muli ndine Austin Kachipeya. Zotsatira zochokera madera osiyanasiyana zayamba kufika kuno ku National Talent Center ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Kudali pano zotsatira zochokera ku Koma, tauni ya Luchenza, tauni ya Kasungu, Mwanza, Koma, Nkatabe, Ncheu ndi Kalonga zafika ku BICC. Polankhula ndi MPC ofalitsa nkhani ku bungwe la MEC Asangwani Mafulirwa wati ntchito yolandira zotsatira ipitirira ndipo bungweli likugwira ntchito malingana ndi malamulo omwe analipatsa omwe ndi masiku 5 Asangwani Mafulirwa afotokoza. Tipempha Malawi kuti mumvesese ichi. Pali chifukwa chake lamulo linanena Malawi Electoral Commission ikhale ndi 8 days. Kuwerengera ndi kuonkhesa zotsatira za voti sikudumpha nzere. Ndi one stage at a time. Tinayamba kuwerengera pa polling station. Pa polling station itasayinirana takupasana makopezi anu ife tini makopezi athu. Tapita pa constituency tale center tawerengeserana takupasana kope anu ife tini makopezi athu. Tafika pa district takupasani kope anu ife tini makopezi athu. Tafika kuno process ya kunonso sitidumpha mizere. Commission enera kuunika zonse malingana ndi lamulo. Koma chimene tingatsimikizire a Malawi nchokuti tikuchita zonse kuti mkati mwa masiku 8 amenewa tikhale kuti talengeza zotsatira zonse takwangula za president. Ndoti tikatero kuchokera pa 16 paja ndi 14 days kuti tilengeze za aphungu. Tikatero kuchokera pa 16 paja ndi 21 days kuti tilengeze za makhansala. Suti timahamba za president kupanga ndikusiya basi kenako ndikupita za aphungu tikamaliza ndikupita za aphungu ayi zimatha kuyendera process imodzi koma muchita mwathu tionesese kuti za president tithane nazo masiku 8 ndi anthu amvesese kuti tili ndi masiku 8. Simunganene pano pene kwadusa siku limodzi kumanena kuti yayi mukuchodesa zotsatira ndi zotsatira zake zimene tichodesa ndi ziti chifukwa chokuti kufika kutale center kuno zafika kumene. Koma ndinene pano malizasi onse amene tinawo kuno ndiwo kuti pa stage ina iliyonse azipani makandideti amamonitawo ali nazo. Palibe chimene chabwera kuno chimene iwowo alibe ali nazo. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la MHRC layamikira bungwe loyendetsa chisankho pochititsa chisankho mwadongosolo komanso mwamtendere. Bungwe lapemphanso anthu kuti adekhe pomwe dziko lino likuyembekezera bungwe la MEC kuti liulutse zotsatira za chisankhozi. Izi azinena pamene amapereka ripoti la momwe chisankho chikuyendera. Commissioner wa bungweli ndi Askola Louis ndipafotokoza. Tikuona kuti tsiku lovota anthu anapatsidwa ndithu mwayi ovota. Pali ma polling stations ena amene anatsegula mochedwa koma anthu ndithu analoledwa kuti avote. Ma polling station amene anatsegulidwa mochedwa anaonjezedweranso nthawi kuti anthu avote. Anthu amaulumali azimayi apakati komanso anthu achikulire timaona m'madera amene tinapita kuti amathandizidwa moyenerera mosawasankhira oti avotere koma kuwathandiza kuti apange chisankho chawo bwinobwino. Komanso m'malo ambiri timapeza kuti matactile voter ballot papers alipo ndithu amene angathandizire anthu amene ali ndi ulumali wakusaona. Koma tinaona kuti anthu amene amapangisa chisankho ambiri amakhala pa dzuwa komanso ambiri timamva kuti ndalama zawo zomwe agwirira ntchito sanalandire sanapatsidwe ndi zimakhala ngati kuti zinthu zimenezo zimaaphinja anthu. Komanso kamashini kaja kamene kamachitira identify munthu ozavota kamaoneka kuti mwambiri kana avuta
moti mwambiri anagwisa ntchito manja. Koma pempho lathu ndilonena kuti anthu mu nthawi ino akuyenera asunge bata, tonse tidikire a Malawi Electoral Commission kuti amalize ndondomeko zonse zowerengera zisankhozi. Ndiye a Malawi Electoral Commission mwalamulo ndi amene atiziwitse kuti kodi zisankhozi zayenda bwanji. Nalo bungwe la Civil Society Integrity Forum SAFE lapemphanso a Malawi kuti adekhe ndipo akupeze mtima pamene bungwe laona zachisankho la MEC likumalizitsa kulongosola za mavoti. Iwo anati anthu adziwe kuti palibe amene ali ndi mphamvu zolengeza za mavoti kuposa bungwe la MEC lokha basi. Bungwe la SAFE lalangizanso akuluakulu a zipani kuti apewe kuyambitsa zipolowe kapenanso kutuma kuwatsatira kuchita zisokonezo. A Benedicto Kondowe akulongosola. Uthenga waukulu ndiwonena kuti ameki komanso amalawi tivomereze kuti kufuna kwa Malawi kulemekezedwe. Koma izizi zitha kutheka ngati ameki akupasidwa mpata woti awunikire zosatira zachisankho. Chifukwa akapanda kutero patha kukhalanso mavuto wonena kuti anthu ena atha kupita mu mabwalo a milandu kukadandaula kuti zimene ameki atulusa sizoona. Ndi chifukwa chake pamakhala kuwunikiranso pa Chingerezi smart audit, ma results amene abwera kuti akamalengeza zikhale zimene iwo akusimikizira kuti ndi zimene Amalawi asankha. Koma nkhani yayikulu tikunena kuti tilemekeze zofuna za Malawi. Chachiwiri tikunena kuti pamene tonse tikuyang'ana kuti ameki atitulusira zotani ngati dziko tisunge bata ndi mtendere. Chifukwa chisankho kapena mpikisano si nkhondo ayi, koma amene wapambana apambane komanso akondwerere mwamtendere. Amene waluza ndi mpikisano wonena kuti ndi munthu mmodzi yekha amene akuyenera apambane. Tatiyeni tivomereze chifukwa pali ena amadziwa ndithu kuti aluza koma amanenabe kunena kuti tapambana. Nde akamapanga zimenezi zimakhala ngati kuti akunenanso kuti Amalawi amene avota asaziwa iwowo ndi amene adavota. Nde tikunena kuti yayi wovota ndi Amalawi zimene asankha Bungwe loyendetsa zachisankho lati dandaulo lomwe mamonita ena azipani anali nalo lokhudza kusiyana kwa zotsatira zachisankho cha president kudera la nkhotakota Chiya alitumiza ku commission kuti aliunike. Mkulu oyang'anira chisankho m'boma la nkhotakota a Nixon Chimangeni watsimikiza za nkhani. Zotsatira zomwe zinabwera kuchokera kudera la Chiya bomali za pa form 19A yomwe sinasayinidwe zinali zosiyana ndi zotsatira zomwe zinali pa form ya duplicate yoonetsa zotsatira za mdera lonse. Achimangeni afotokoza. Zimenezo ndizoona ndi kuti marizatsi akuchiya anachedwerapo. Koma nokuchedwa kunali konena kuti atafika nawo asiyarawo marizatsi kuchoka kuchiya ma district officers athu anayamba kugwira ntchito bwinobwino ndithu. Nde atayamba kuyika pa board kuti anthu aone mmene makandidate achitira ndi pamene oyimira zipani ena anadzafotokoza kuti marizatsi mukuyika osamene ife tili nawo kuli bwino mudikire mamondera athu achoke kumene alilipo abweretse marizatsi ene. Ndi anadzabwera nawo zinadzaoneka kuti marizatsi wafananadi ndi omwe alembedwa pa constituency summary result. Koma marizatsi amene ali pa form 19A ndi marizatsi amene sakupanga tale. Ndi tinapeza kuti kwakukulukulu ndi chifukwa chakuti form 19A yatulutsidwa kupangidwa print nthawi yoti pangidwa print isanakwane because anali asanamalizitse kulowetsa mafigures ena amavoti. So pachifukwa chimenechi sidapange tale yayi. Komabe tinayesetsa kuwauza akuluakulu athu kulilongwe kuti azidziwe zimenezi.
akatswiri pa nkhani za ndale apempha Malawi kuti akhale bata pamene akudikirira zotsatira za chisankho kuchokera ku bungwe loyendetsa za chisankho mdziko muno. Katswiri pa ndale George Chaima wati bungwe la MEC likugwira ntchito zake motsata malamulo ndi nthawi yomwe anayipatsa. Lamulo likunena kuti amene akhoza kuwolosa chisankho ndi abungwe la MEC ndi wapa mpando amene ali Justice Abale Ntalimanja. Ndi zina zonse tikamalankhula tizingolankhula mwina popeza tili ndi ufulu wolankhula, koma vuto lake ndakuti zimathanso kusocheretsa ena. AMEC chair chakabwera ndikaona kuti zimene afotokoza nzosiyana zimene tikulankhula timayamba mkwiyo. Tikakhala ndi mkwiyo tikhozanso mwina kuyamba kulankhula zinthu zosakhala bwino zimenenso zikhoza kuyambitsa chimpwirikiti, phokoso, ngakhalenso ziwawa kumene. Dziko lino ndi dziko la mtendere ndipo tikuyenera kukhazikika pa mtendere, kuonetsetsanso kuti mtendere umene tilipo nawo pakali pano upitirire. Kuno kwabwera anthu ambirimbiri ochokera kunja ndipo amakonda dziko lino chifukwa cha mtendere, koma nthawi zina zolankhula zathu zikhozanso kukanako kuthekera osokoneza mtendere. Ndiye nditero apa kuti azipani tipewe kulankhula zinthu zimene zikhozanso kufuna kuthandiza kusokoneza ubwino wa ndondomeko za chisankho zimene zayikidwa. Padali pano bungwe la Malawi Peace and Unity Commission lalimbikitsa anthu mdziko muno kuti adekhe ndi kupewa mchitidwe woyambitsa ziwawa pamene bungwe la zachisankho likuyembekezera kuulutsa zotsatira za chisankho chapatatu. Wapampando bungweli ndi Bishop Mele Nkosi. Nkhani ya mtendere tinene kuti chiyambire cha makampeni atatsegulira AMEC timaona monga Malawi Peace and Unity Commission kuti mtendere unalipo, anthu anasunga bata nthawi yonse ya makampeni mpaka tsiku lovota. Ndiye pempho lathu komanso kuthokoza kwathu, kuthokoza atsogoleri a zipani kwakuti asunga mtendere ndi bata nthawi imene ya kampeni mpaka ndovota. Apitirize kuchita chimodzimodzi chifukwa dzikoli ndilawo, dzikoli ndilathu. Ndiye sikufuna kuti pakhale chisokonezo china chilichonse chifukwa chakuti anthu alandira uthenga osayenera. Powasokoneza maganizo ndi kuwapangitsa kuti akhale okhumudwa. Chimene chikuchitika chakuti a social media akupereka uthenga umene AMEC ane kuti munene mudzifotokoza kuti ndi wosasemekizika. Chifukwa amene ndi udindo opereka uthenga weniweni ndi AMEC. Ndiye chifukwa chakuti ndi uthenga osasemekizika, ena kumangopeka zinthu nkumauza ena kuti ayi inu mwadutsa, inu mwalephera, pamene AMEC sananene chilichonse. Ndikumva kuti kumadera ena anauzidwa kuti ayi mwapambana, kena kwakuuzidwa kuti ayi simwe munapambana koma anzanu. Ndiye chinthu chodandaulitsa kuti tisazunzane mganizo chifukwa chopatsidwa uthenga osayenera. Nkhani zathu nzomwezi mnali ndine Austin Kachipeya, masana opambana. The D-Day.
18th April 2024. Agenda. Results of the National Survey on Access and Use of Information and Communication Technologies by Households and Individuals in Malawi 2023. Malawians trust us, they watch us, and they listen to us. From a news perspective, from a program's perspective, it means we need to up our game. For one to be a great champion, you have to compete. On behalf of NBC Radio 1, it means a lot. Just confirms what we have been through and through. It is settled. NBC TV has the highest viewership and NBC Radio 1 has the highest listenership in Malawi. We said it before and we are saying it again now. We broadcast to millions. Set your view bar beyond friends and family. Choose the market leader. Choose NBC. MBC brings you 24 hours of uninterrupted election coverage, from the ballot to the final word. Don't miss, don't blink, stay tuned, because MBC has you covered. MBC, inspiring the nation. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within. Cash, yeah!